Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapitan Enteng. Ay, kagap-gapok anak inistorya di tarwa. Imbag Mike tanagawid kan. Agluto kan. Agasamday ka. Nagmalmalam ka anak inistorya. Kasano? Nagmayat-mat nga minti nag-iinistoryaan, may. Adda kumapay tuloy na, ngam nagawid akang. Abo ko, nanyaday ta nag-istoryaan niyaw. Di pa nagsina da Sharon Cunita kin Gabi Concepcion. Ay saanin aday ta, sa balin, may mayat itan. Ay, gagaglutom. Di mo aya kayat ama-ama. No anya tin nag-iinistoryaan na. Sa anak nga interesado, tuya. Ni Kapitan Inteng. Ha? Uray day tawan serbi na kapitan pag istoryahan niyaw. Kasano, problemado kanu ita ni Kapitan. Gapo iti kinaado ti problema asang sangwon na iti barangay. Di ko na nakapoy laeng amang panunod kadag iti solusyon kadag iti problema. Kasta nga ta. Ikatuwan na. Ay, no siyak lakuma, tinagkapitan. Ay, easy ah. Aha. Apay no si katin nagkapitan. Kahit no naglaingak tuyang. Sigay, agsaludsod ka kanya, tasong bata. Sigay, ngam anya ngay nga ruti sa ludsoda. Ure niya. Arithmetic, science, music, English, kabay na kasong batan. Oh, agin lalaing ka man. Oh, dahito nga round. 100,000 plus 100,000. Ay, unay kamutin to yan. Tay talang itindamagam kanya. Yung narigrigat mo ta. Naglaka. 200,000. Naglaka. Anggal, saan may ama-anawa dagiti aglalaban iti abagatan? Iso nagawid kami. Apa nagawid kayo? Ano pipinatay dangay? Imbagami asan da ngagpipinatay. Ngagdidinanog dalaeng. Naklase ti panunod dita. Kanayon damot nga aga-apay jay. Ado nga min dagiti bartek nga agwalang-walang iti rabay. Numabartek da, agkakantada. Madisturbo pa iti karuba da, into nag-aapadan. Kanya ti aramidan iti dayta problema. Sika, angkel, ta sika mo ti kapitan. Nagpampanunutak nga raw. Ehem. Si kamot paray. Ehem maling. Nangag ko kay, dimbagam agpanpanunot ka paray. Wala tanay, nakaroon ti problema iti linakan kapya dito barangay kabiltatahan. Kahit, anya nga iti pampanunutan masolusyon na paray. Kasano nga taaya? Marigatan kang agpanunot paray. Buntata ba daw? Marigatan ni angkel kong agpanunot iti solusyon. Amom ko araw, iti nag-eskwila. Siya, ti kanayon ang personat. Ay angkel, anda ka dimot punor mo iday? Siya kaun ti mangsungbat ko araw. Awan ti udor na angkel mo iday. Ha? Di mo matibagan at ti kasta. Kahit no kanayon nagbitbitin na 75 ti grado na iday. Kaya't mo asawan tata ba daw? Adayuan nalalaing kang ni angkel ka? Ay, kita dayo First honor ko naman. Sige, kwaraw. Tistingan na. Agdamag ka kanya. Sige. Kitangin tamano talaga nalaing ka tata ba daw? Anya nga ro ti solusyon ti kanayon na panag-aapa dagiti nabartak dito kabildatan. Naglaka. Sige. Ibagam. Agdangdangag madlang ng kalma. Katuway. Di tama na. Nakangangang agdangdangag ka. Kastoy na teramiday. No siyak ti kapitan. Aw. Agdangag ka nang gay. No agdidinanog da. Makidinanog tayo mitin Ha? Sige. Dinanugan. Jay mabak. Agbayad. Aw. Jay mangabak. Kukuha na di kwarta. Ha? Ay na. Nagbayat. Sanaya, kwarag. Ha? Anya, dinanugan. Anya klasa solusyon dayta. Panunot ay at tinasaya at tataw dayta. Isumati ko na ni tata ba daw ang kagawad. Mayat matkit di Tanusyak ti makidin nanugan. Sigurado asyak ti mga bak.
kukuha kami na kwarta. Ay na, sana nasaya at solusyon dayta, kwarog. Sana makatao. Nagrigat mo't ngamin ti aganawa. Narigat nga anawaan dagiti nabartag. Dayta ita ti pakarikutan ni Kapitan na pagsaksakitan ti ulo na. Uray sahanan nga agpanunawt. Bayan nalatan ani tatabadong ti agpanunawt. Anyamatan mo na dyan kabadungay. Katlo naglaing. First honor ka no, idi grade 1. Dayta lang nga ti pagibasaran. Ay na, nas ka na pagtitinulungan mga opisyalis ti solusyon. Ti pan na kamin tinartilinak kan kapya dito barangay tayo. Di mong damagan, tinagapak. Apay kumadamagan. Kit nakita ka kasarsaritam da kapitan ken kwarog di taparaangan da. Napan ko man sinuruan day ka, Kapitan. Problemado ka nukay. Imbagak lang arod kan a problemado. Iso nga rod at tinulungak, ang nagpanunot iti solusyon. Na, Yay, tanod sa madayag pupukaw ang nabartag. day nga rod ka, ti problema ni parentay. Nabartay, nagpuka-puka. Naghuhay ka man. Nay, papanam ngay. Nakmantanugan di salban. Lastog ka! Anay ko. Ito pangakaan na. Abay, dinarog ng matan ngay tatabanaw. Unamlan na sino ka, nagpuka-puka ba? Abay, naglastog ka. Agpukawak lang, mat. Tikunak lang, mat. Sangwendak, kanta kami kuma. Kanya nga kanta. Isuti kayan ko kay baga. Agam dinanog nakmatlatan. Nagsakit. Ay, pulong ka kini Kapitan. Ay, pulong mo lang. Nay. No kayat mo, kaduan ka pa ya. Kabutan ko, ayan ay ta, Kapitan. Kano nalalaingang mo lang ang misaw. Wait. Naskan ngagmi-meeting tayo. Tapag sasaritaan tayo tinasaya at asolusyon ti problema ti linak ken kapya diti barangay tayo. Kapitan, Kasapulan dita kagawan. mangpanunod tayo iti ordinansa. Pagtitinulungan tayo dahito abanag. Uray dagiti tanaw kat tumulong damay. Kapitan, tanod mo mo't dahito masasidag. Apa niya? Ay, ano dayta rupa palimtag? Nego, dinanog ni Tata Badong, Kapitan. Apa dinanog na ka? Ada siguro'y naramid mo kalukwan. Nabatakak, kat nagpukawak. Di kuhan, inasit ganak. Sana dinanog ti rupak. Daytan, impakatan ni Kabadong jay bagbagana din nanugan. Ay, naglukon dayta akong pare. Malakagawan. Mangpanunod tayo iti solusyon para iti dayta ang problema. Adula amin ang meeting. Kung nagtumay, ngagdidinanog tayo langan. Makimiting kami kanwatanaw. Sanayin. Kapila nga makimiting ka. Agiinom tayo langan ah. Kunak man nun nalaing ka, tataba daw. Italaga mo ito nalaingat. Diyori agsaludsod ka, tasong batak. Apay ngay nga raod, amadimot dayta insing-asing mo nga ramidan tayo. Agiinom? Matitay jay? Dayta nga raod ti problema iti barangay. Patsem na kang uncle mo, Kapitan. Santo pa nagun, uno rin eh. Mas dawak, no apay ang nagbalit na Kapitan. Kasanaw asaan nga agbalin a problema ti linak ken kapya diti barangay tayo. Katerina bi nga ada na bartak nga agaapa. Ay, pudnot ako na mare. Rinabiin to pa'y nga dagkikinamat di tasangwanan ti balay man. No anya nga taaya tinasaya at nga aramidan dagiti opisyal. Tapno masolusyonan day ta a problema. Madama kanumat ti meeting day di barangay haw, mare. Ay, wen mare. Nasa pangarod anapan ijay ni Inteng. Ha? Mare, asino di nakapuraw ang nakakalugaw nga argiguy-guyod iti nakasako di taigid tiwain? Day,
Apay, Mare, di mo mabigbeg. Kat no ni badong mo dayta. Ha? Iso dayta? Na, anya nga giigoy-guyod na anak kasakaw. Ay, inkakitaan Ay, sos. Agibal lang sama iti basura. Ay saus! Apay nga gibulang dita. Kit nagdakkel di nakasurat dita. Bawal tagibulang iti basura dita. Kunan na! Ay, inkaanawaan, Mare. Saan nan sa amabasa di nagdakkel akaratula. Amok ti agbasa. Apay asuruan nak. Siyak pa'y may first honor ti surwa. Kahit no amom ti agbasa. Apay nga raw nagibulang kay ti basura dita igid ti waay. Ha? Agungot ni Kapitan. Ay padasan na ngaong taong takmay. Na, awan lat di kar aramidan. Ibagak manan king katuya. Nalaingat. Amok ter aramiday. Iso adinak man suruan. Suruam kay den. Tinagun-honor iday. Ay, agsakit na talaga ti ulam. Saan pa nasolbar di problema iti linak ken kapya dito yung barangay. Ada man na nagibulbulang iti basura iti igit tiwaay. Ada nakakita ni Tata Badong tinagibel lang angkay. Manang! Kaya pa hindi na makita tinakasurat akaratula. Sana siguro nabasa Makita tula ang dahi taong tak. Way, tapnag nakam. Ay, ala. Rugyan yun, tagi waragawag dito yung barangay. Iti oras ti korpyaw. Kain bawal pa iti aglako iti arak no rabi. Wanang kay. Apay nakapanimid ka mo't marikwanan. Agad samot problema. Ay, adda nga roon ka ba dong? Kay, kasano ngay mare. Bawal mo't kanong tagilako iti arak. O dumtang tirabi. Ay, dahi tati pampanunutag. Sapay napigsa ti arak alakaw. Ay, awanin na mare. Malugi kan. Ay, saan kumamot Awanan ti customer mo. Kasta ngamin tinapanunot niya solusyon. Tap numaliklikan dagiti agbartek no rabi. At dapay ka no curfew hour dito yung barangay. Anya dahi ta klase a solusyon mare. Rumbang lang dayta tap numaliklikan dagiti agwalang-walang iti rabi. Tinasaya ta solusyon dita mare. Agdi din nanugan tayaw. Batirang batibay. Saan mamatatilay bagbagam ka ba dong? No adda na bardag iti rabi. Kanu ka madago sa in. Tapno maulanta. Madimat No adda lalaban. May amag di din nanugda. Sumipnutan. Agawid ka kiden. Tama nga numaabutan kay tikarpiyaw. Kat apay no maabutan ak ti korpyo mare. Ay mapanak kidi agbartag Mamulta ka. Di mo amuday taya. Ay, di mo padpadasan. No di mo kaya ti mamulta. Ay, Chet, may tataba daw. Nabarbartag. Yap nadan ko review dito yung barangay. Inyat orasan na. Tay-tay dyan, pinanawan may. Nagungat ni Uncle ka, uno ada madangran na kabarangayan. Sapay kumpare na paimot nga rod ni Tata ba daw? Ano nga kataramidan tayo, Chet? Sige, hintay yawi, DJ Balayda. Imbaglakit din maray. Kada ordinansa ti barangay. Bawal ang tiagila ko iti arak no rabi ay. Ken adda kurfew. Iso nga awantin na bartag anang kursunada ken ni Paribadaw. Madanaganak mo't nga raw, Kapitan. Kat agyaman nakadakwaraw. Tainyawid na ni Badungkaw dito'y balaymay. Ay bagbagaam ni Badung Mau. Ipalawag mo nga dandag iti ordinansa anaskan asurutan. Uwan, Kapitan. Ken ibagam ken ko na bawal ta kibulang iti basura iti igituan. Matiliwak lang pagmultaan. Mas pasensya lang. Gaputa ko balik. Mayatan, Mare. Natalnan da iti barangay kayo. Nangruna iti rabi. Tawanan nagtag barbartag. Madlaw kumot day tamare. Kasano kayo naglaklakaw? Bawal mo ti arak iti rabi. Kahit anyangay nga road.
Surutan no anya ti ordinansa. Mayat magkit de, daawan na ti agwalang-walang no kasta arabi Gapo iti curfew. Nilaang mat kabadong tinaturid nga agwalang-walang. Win nga rod, mare. Saan na nga tangaan mo nga addan ordinansa ti barangay? Diyak amo mapantupi agin iji ili. Santo agawid na bartag. Igaggagaran ang samad, mare. Kaya't nan sa maungtan. Ay, sabale, no makaungat ni Intay. Wala, amok day tamare. Oray lagasok diabot ti agong kanlapayag na. Amumot gaya, marikwanang. Apay asaan ka naragsak ba daw? Natalnan to'y barangay tayaw. Awanan dagiti nabartek nga walang-walang itirabi ay. May met-met lang no sinurot na dyan na panunot ko a solusyon nga didinanog dagiti nabartay. Nakapanunot dan itinasaya at asolusyon. Aping ipilit mo day tadakos asolusyon mo. May mayat nga rod day, ay nagkuli mo dato yan. Ay, ang talaka! Awan pa'y sirbi jay kunam analaing ka. Dakas mati kargata panunot mo. Tanggal, kita ang mau. Anya ti kitaan. Ijay igit ti waig. Ni tata ba daw? Agi guyod man ang iti sakaw. Ewan. Mapan man ang nagibulang iti basura. Si taon taman. Kasli pakpakita na kan ka. Ti aramidan na. Lablabbesin day ta ako, pare. Asit gakman. Hey! Pare! Apay paray. Basuran sabot day ta iguy-guyod, ma'am. Way, kita pa aya. Ay, muritaan kan saan. Bakit kita mo dito nagdakil akaratula? Ayan na di karatula. Day taman ni. Tangadim gamin Anyaya tinakasura dita. Unak manunalain ka. Apay, di mo mabasa. English nga raw paray. Medyo nakapuyak iti English. English ayamit. Kaya't mo tabasa parakan ka. Sige, basahin man. Bawal ti agibuleng iti basura ditoy. Aya. Awan pa serbim apos. Unor akong kunap. Ipaspasikat mo. Di mo amo abigbigin ti ordinansa ti barangay. Malay, agmulta ka. Ay, kumpare na. Pagmultahan na kiday. Agmulta ka, wala ag community service ka iti makalawas. Ay, di nakman ang awin iti kasta. Ay, agmulta ka. Awan ti kumpa-kumpare kanya. Nukalokwan ti naramid mo. Dayta, ti bagbagakan ka ba daw? Anya ngay ita? 5,000 ti multam. Ikan na ko na ti pagbayad ko tuyang. Awan kwarta. Makamukang agbirok iti pagmultam. Idi pa'y labagbagaan ka. Ngumpulos nga awan dengdenggam. Tagin lalaing kamot salbag kakitday. Ayun ay buti kastoy abiyagin aya. Pangalang iti pagbayad ko iti multak. Makamukan na iti biyag mo. Ay, tatabadong. Day bakit ngamin, tadi mo amo asurutan ti ordinansa ti barangay yo. Awan serbi ti kinalaing mo. Simple la paganurutan, di mo pa'y matungpal. Ala, sige. Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jofer Anas Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami
Itingkay panagdangay. Kapitan Enteng. Maray. Ay na talaga ang makakatawa. Ay kat, ibagam ano niya tikat katawaam. Ay, aguray ka amaray tagkat katawak pay. Anya tinakita mi taglawlaw. Takas taunay pa nagkatawam. Makapaulag ka talaga. Ay! Ibagam ano niya tikat katawaam. Tagkatawak may. Ni Kapitan, kita ngamin ati panagnana. Ay! Ni Kapitan tikat katawaam. Asino kumapay ngay? Isulaang may timagmag na dita kalsada. Apay aya. Anya tikat katawaam ni Kapitan. Agkyad-kyad amagmag na kanagpilay-pilay. Ay na, nagdagsin sa launay jay tiyan na nagdakkel. Ay na, di mon katawaan. Tasimakit manan dagitisaka na. Simro, ti sakit na itisaka. Ay, nagalas apan nagnatimay sa Kapitan. Ay! Kadangarod mo nasakit kan kuana. Ay! Saan mo nakatawaan? Nauray nun nasakit tisaka na. Aramidin na lata ti trabaho na. Ay! Napanlatay di barangay hall. Ay na, nagalas at talaga ti panagnanamaray. Ay! Ala, sapoy nagpig sa ti panagkatawam. Makadlaw ni Kapitan ano kasta. Nasaya ate may kaditi tersena kwarong. Andaman ibagakkan ka. Anya day ta kagawad. Itulod mo mo't ni Kapitan. Ano kasti amapan ag duty di barangay hall. Agpilay-pilay amagmag na. Amawak nga agpilpilay amag na. Kat apay nga rod adi mo itulod. Nairanamot nga min anapirdi ti tricycle kaw. Bimtak ti dalig na. Naikat pa iti manibila na ah. Ay, unay mo't daytan. Iswadyak na itulod ni Uncle kaw. Kinat-katawaan ni Marituyang di panagnana. Ha? Abay akin at katawaan na. Ay, kas jengar ti ugali day jako marek. Naglaing nga guyaw. Napanugak anak na. Ay, apay nga men anag na ka manipod ijay barangay hall aging ganito balay. Kat kunamat ang nasakit dagita sakam. Uray na sakit kaya ko ti mapanagtrabaho. Jak mabalin ang baybay anti barangay. Ay, ada ka no ibaga ni Kwarog. Ay, anya day ta ko raw. Inuy-uyaw kan kinat katawaan na kanina natuyang. Anya, inuyaw na ni Uncle mo. Unantay. Ag kumari kami pa'y mat. Ang uyawan na gayam ni Uncle mo. Ay, makaungetak no kasta. Uray sa kantay. Kagurgura ko ni nanatuyang. Kapoy ti araramidan na kini Uncle kaw. Bay ando lata ka di. Naguyaw lata aging gat kaya ta. Ay, saan ang mabalin kanyak ti kasta? Ay, aginura kami no isaw. Unantay. Na, Ay, uyawon tayo mamut ni tata ba daw? Anya nga tamot ti marik na ni nanatuyang. Chip! Awan mo lat pasahero. Naguray tayo lata ha. Anda siguro yung madamdama. No daw may, sakti mo na amang itulod. Kastamot at talaga titungtungan ta. Ayos! Uy, agad pasaheros ka. Ni tata badong day ta. Itulod dakman na jay ilay. Asino ka na kayo tinakapila? Siyak, tata! Umay mo paandaran nun ah. Tayo tulod na. Uwin, tata ba daw? Naguray ka. Kusay. Sakbay nga itulod mo ni tata ba daw? Handa pa ibaga. Anya dito, Chip. Itama tilapayag ni tata ba daw ah? Apo tinapayag na. Banggeng! Dakdakal di may isa. Siyaksa, may tikat katawan. Kwarap. Kanya abot ti agong na oh. Ay, manan, Chip. Banking mo't lang. Bas-basit di may isang abot na. Ay, di katawan na. Chip kwarog Sana nga gluglugan na nay. Sakti mong katawa, Chip.
Saan ka nung aglugan ni Tata Badong? Tataba daw. Ah? Bangking tilapayag kan abot ti agong na. Kunakon kay tasakto uyawan yaw. Ay pumanawak man lagay. Manawan. Ay, Tata Badong! Magsubli ka! Ay, bayamaw. Di mo lapdan. Basol mo. Inuyaw mong tumang ngamin. Iso apay manaw. Pimanaw nga ruday. Uyawam kit di Ay, wala niya. Ay, ururugan tayo din. Tata Badong! Bangking tilapayag na! Pati abot tagong na! Sige bay, agkatawa ka. Pigsama ti agkatawa. Mayat ti aguyawan niya. Ni, apa yan? Anyat mapasapasama kan ka? Agdan samit. Simurat, ngilaw iting iwat ka. Ay, Agbras ka nga, may. ay, Jeff, parwaran man di ngilaw. Mare, Jack, kaya tinaramid ni Marito yang kaninteng. Inaramid na nga. Kat no inoy uyaw na kanugayam. Ay, wan. Agpaysuday ta. Siyak ka mismo tinakangay. Kinakatawaan na pa'y kano ni inteng. Kawan. Ay, nasakit mo't itirik na. No adda manguyaw ka ni inteng. Nang runa no katawaan da. Wan mare. Makitak lang day abadong tauyawag man. Sige. Iparik namot kang kwa na tirik na timauyaw. Isuday ka lumabas do ti tersena Agawid samay. Kano nakita lang itay amagmag na. Kuna nang agpailay. Nagbiit mo't kan ngay. Damagan taman no nagakwan na. Pari badong. Papanam. Agawid na ka. Naperte ti aldaw ka. Nagpapukis kansa. Wayne, bagay ko kanukay dahil apukes, maray. Nagkuna abagay mo. Nituyan ka. Ay, saan mo abagay day tapukis mo, pari badong? Ha? Ad-adda alimmakay kan limaad ka. Yeah. Sigod lang arudan alaad ka. Ngam, karkaro alimaad ka, dapo iti day tapukis mo. Inuyaw mo mo't atalagan. Kan, ad-addan amadlaw day takasla ilipante nga agong mo. Ay agawid ak man lagay. Tapos na gano'n ti manguyaw kanya kaya. Right? Kita, mare, nakaungatan ni pari badong. Nalaing ka magayam na aguyaw, mare. Na, kunak man no nagpaili ka. Ayan nga, ginatang mau. Kan nagbiit ka mo time. Kanya pa'y kumangay ti ganas kong agpailay. Adumot ti makamalas at tao itang aldaw. Makamalas at at tao. Kitwain, Inan-ano da ka. nikwaraw kanya tanod na. Inuyaw-uyaw da kanya paradaan. Kinatkatawan pa'y. Anya, Yun na yan. Idi kwan, nakitak mo ni Maribanang, idi tersena ni Marikwana. inuyaw na kamay. Wayne, yak kano bagay dahil ti pukis ka. Katno bagbagay mo. Imubing kanto pa'y di tapukis ma. Kunam to mga minanalaing ka nga agpukis. So ngay manugot ang agpapukis kin ka. Ha? Aglalaban kamay no kastang uyawon dakan. Kanya, Apa ang kida ah? ay agtal na ka man. Saan amabalain nga uyawon kan katawaan da ka? Ha? Talagang aglalaban kamay. Inteng, nakabalas akon. Inuyaw kumot ni pari badong. Tilar arami demit. Apay nga men, ta inuyaw na ka ni Marituyang. Ay talagang agsakit tinakam ko Di mo pala binaybayan. Ay saan ang mabalin? Jack mabalin ti aguli maklaktan. Apay, isula ang ayat ti ammo na ti aguyaw. Nay, badawng. Anyang iter aramidem dito'y salas. Aldawang Namagan pa'y lang, Mike. Kita man nakatugawat. ay ingkag trabahon.
Yak kayat ti mapanagtrabaho. Mabaina ka rumwar. Dakil ka no dahito agong ko. Akas la ilipantay. Nagkuna. Ni Maribanang. Inuyaw-uyaw na nga ron. Idikalman. Kan dahito pukis ka. Ajak bagay. Limakay. Kan timangit ak ka raw. Kay, no saan ka mapanagtrabaho? Kasano nga iti kanta? Ay kitsan tamang mga anin Ay sus, maruruda kaun. Kay paparam ngay. Mapanak agreklamo kin ni Kapitan. Nasaya at kadiday tangar aramiden day ti padadataaw. Papa na Marituyang. Mapanak dita barangay haul. Inak agreklamaw. Anya ti reklamo Ireklamo dagiti nanguy-uyaw kin ni Badungkaw. ni Maribanang. Number 1 day jay. Di mo magayam kaya't amauyaw ti asawam. Ay kat talaga Awan ti asinuman amanguyaw kin ni Badungka. Inuyaw mo ngamin ni Kapitan. Iso agim mura ni Maribanang. Inuyaw ko ayamot ni Kapitan. Kano siya ka mismo tinangibagam. Pudnumot nga men jim baga. Kinat katawaham ni Kapitan. Malagip mau. Jak mo't pinigsaan. Awan mo't nakangag iti panagkatawa. Anya nga awan. Nagpigsanto pa ti panagkatawa mi day. Tapay ngamin ngayon bagam. Sikrito talatta ko mga mino na. Naigalis nga ron mo ti dilak, mat. Nailawan ko na naibaga. Iso abasol mo lata. Uyawan na. Umay ka matla agreklamo. Kahit si kagayam ti Kapitan. Day takitikong ko na. Ngam sa anak nga agungat. Nga uray inoyaw nakmaray. Nga uray kinat katawaan na. Jak agungat. Ni Badungkaw, Kapitan. Kalpasan nga inuy-uyaw da mariba ng kankwaraw. Dinan kayak ti agtrabaho. Day tati ipikto. Ti aguyaw-uyaw. Dinan kayak ti rumwar ije balaymay. Mala. Bayab ta bagbagak dagiti nanguyaw ka ni pare ba daw. Ay katrumbang lang nga. Nasakit tinakam ko. Taoy-uyawin da ni Badungkaw. Kano nagwapaw? Akit mamati akmat iti data. Iso na lang ta medyo tingid di ulo na. Ay. Apay day. Naguyaw ka magayam, Kapitan. Ay, kwa, sure. Saan kayo man nga guyaw-uyaw? Inuyaw na kamot ngamin ni Nana Tuyang. Di inuyaw mi mat ni Tata ba daw. Diyak ka mo taguyaw, Kap. May sursuro taklang ka ni Chip Kwarog. Lakay pa di inuyaw mo kwarog. Senior citizen. Ituloy si kamot anggal. Senior citizen gamay. Lakay uno ba kay ubeng kasjay. Saan ang mabaling nga uyawan? Sana ya, Kapitan. Kasano nga ino na uyaw da anggal. Di uyawan may. Ay, bay amon, day ta na uyaw. Maumadan to. Awanan ti manguyaw kan ka. Ingkag trabaho. Kasanom nga mau nga awanan ti manguyaw kanyak. Napanak nagreklamo kin ni Kapitan. Panuyawin dak manay. Ay na, nagsakit tinakam ko, tuya. Ingkag kat trabaho. Dayta ako araw. Naglaing nga guyaw. Inuyaw kunto mga min ni Kapitan. Dayta, tibagbagakin ka. Noan niya ti aramidam itipada mataaw. Mapasamak mutkin ka. Angam uray inuy-uyaw ko ni Kapitan. Dinakmatlat taginura. Kapitan gayam, angam siyangay. Sanak mo ta Kapitan. Iso analakalaan amasaktanak. Ingkakat agtrabahon. Tanay, italangan nga isang ko, ginabati abagasta. Ay di nakman pagdanagin to yan. Ay sauspud no ti bagbaga. Awanan ti pagbiagta, no di ka pa'y lamapan agtrabaho. Kita Kwarog. Adda manen ni Marituyang iti tersena ni Marikwanan. Unya raw dantay. Anya nga tatiar aramiden na ijay. Maki-istorya manen Uyawan, kan katawaan naman nga tan ni Uncle mo. Sabay ko na ni Uncle asanta kanon nga uyawan tay. Win nga rod. San samot asumardang ni Nana Tuyang amang uyaw kini Uncle. Ni Uncle mo nga tamanan, ti uyawan na. Sigurado day ta.
Ket no kay kayat nang uyawan ni Angkay. Ay, talaga adya kon mapasensyaan. No kasta ti aramidan na, kwaraw. Nagdapo paray. Mapanak nagtrabaho, pare. At no kuno ni Marito yang amabain kan amapan nagtrabaho. Uy na, tayo uyaw dak mo ngamin, pare. Ure siya. Inuyaw dak ngem sa anak mo't amabain na rumwan. Sika mamit uyawin da kasla ilipan titi agong na, pare. Sakri. Agkiyad-kiyadak ka no aman ka. Kay, saan ka nakaungay, pare? Saan ata? Saan mo't anak saya tikin na tao? Ay, una niya. Isungan no uyawan da ka. Ikatawam lang, pare. Maumad ang tulat na. Aduyan tigat-gata nga masardinas, marituyang. Ay, agyaman akmaray. Addan trabaho ni Badungkaw. Iso ang makagatang akong iti sardinas. Apay ngamin asimar nga nagtrabaho. Inuyaw nga road ni Maribanang. Kita ama. Mayat ti pa nagsarsarita da kan ni Kapitan ni Jayegid ti kalsada. Kita kami da maray. Aywan. Ay, sana kun nga agun uyaw maray. Tung palam day ta nga imbagam tadakas tiyang uyaw. Day ta tigim muraan ni Maribanang kan ka. Iso nga rod nga agawid akong tamapanak man nagparti iti manok. Tapadigwak ni Maribanang. Peace offering ko kunkwana. Ay, nanatoyang. Amom ita noan niya tirik na ti mauyaw ti asawa na. Iso nga isardeng munday tamadi nga aram mo. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan Kapitan Enteng. Anyat gatang Maribanang. May sakilo abangus man, Marikwanang. At ito'y bayad ko. Mabitlaang tayalaan ka. Maray. Aday bagam. Asino jay limabas a babae? Dayon samad. Ay, ni Alicia dayjay. Isu ti baro a maestra dagiti daycare dito'y lugar tayo. Padak metla abaak dayjay. Aya. Wen, dayto yan tay bangos agat-gatangam. Nakaluto akon, Inteng. Si kamutten ati makaamong aggao numabisin kan. Sa dino ti papanamaya dungaw. Inakman ag standby iti tersenan ni Marikwanang. Inakman sa ludsudan. No taga ano jay baro a maestra ti deker. Kasla nga min natangsik. Tagibot mo mat. Na, katpud numat. Kasla nga min suplada. Imbis na makipagayam ka kinkwana. Ay, uray awan tigayem ko. Nukas jay mo takasla suplada. Ay, saan mo pa'y anaam mo iti personal kat kastanti bagbagam. Apay, mong day jay adiker teacher. Agpunno ka man kanyak inteng. Sa dino, tinagam-amuan yaw. Ada ayamot inbagak ngam amok dayjay. Apay nga ron, akasla isakit mo iti kastalaunay. Ay agrubwat ka no sa dino ti papanak. Awan na amok. Apan tumanan ti pagturungan dahi ti asiritan.
Na, adayo akpay laeng. Mangeg kon tinapig sa akatawa na marikwa ng kanday dyan nga Alicia. Anya nga tatipagsarsaritaan da. Pinasaya. Aglimengak dito'y puunti kayo. Tapno mangeg ko. No anya tipagsarsaritaan da. Sarsaritaan dati may papantitilabilay. Dan pagsarsaritaan dati may papantititrabaho da. Dengkak ang imbang ipagsasaritaan da. Feeling mo't day ka nga Alicia kat close na unay ka ni Marikwanang. Ang awan pa'y matimay sa abulan. Sipon nagamamuda. Day tamot ang Marikwanang. Kaslain enjoyin na ti makis istorya iti day ta a maestra. Mapanak man langan iti ayan ni Marituyan. Adto'y tita sa Maribanang. Si kanti agtimpla iti kapay. Tapno amom ti timpla na. Agyaman ak unay, Marituyan. Awan anyaman na maray. Anya ngay ti gagaram. Ay, umayak lang makiistoryakan ka. Mare. Iti ayan ko man ni Marikwanang ti papanak. Ang adamot ijay ni Alicia a maestra dagiti deker diti lugar payaw. Nagmayat ti panagistoryada. Ay, katnapan kalata kumamot kan amaray. Ay, saanan? Iso nga imayak latan diti ayan mo. Maasarak iti dahi a maestra. Kunablan asino. Si kakit dimot Maribanang. Di mo pa'y mat-am-am mo dyan tao. Ay, basta. Kunamlan asino. Anya nga ming tibasol na kan kaya. Ay, basta, Marituyan. Jack kayat, ti panagrup-rupa na. Si kamot ti masabat ko, nanabana. Kasanaw anaam mo ang tinagan ko. Naibaga ni Manang Kwanang itay. Ayun ganyam. Siyak ni Alicia. Ti baro a maestra ti daycare dito lugar yun. Damdamagak ayan no maestra ka no saan? Ibagbagak laeng mat tapno amom mat Manang Banang. Apay, proud ka unay amang ibaga a maestra ka. Madlaw mat. Ano ti madlaw mo Manang Banang? Hey, awan. Kukamlaang luan niya tinangag mo. Maribanang, nakita ka nagkapukay tayan ni Marituyang. Ti kunam kanyak, dito'y tersenak, ti papanam. Inururay ka ng di ka mat-imay iti agsapa. Kasano, nagmayat-mat ngamin ti kakatawaan nyo iti dayjay nga Alicia. Nalastog mat gayam dayjay nga Alicia. Kasano matanay bagam ti kastangay? Ay nasabat ko ngamin iti dalan itay. Kat masapul pala nga ipanakkel na nga isukat may sa maestra. Saan ko matadamdamagay? Kaya't nala siguro ti makipagayam kan ka. Ti kunamkit day, kaya't nalaeng ti agpalastog. Anya kumangay ti bibiyang ko. Wina, maestra, ang daycare mo ti sursurwan na. Kan madlaw asaan analaeng. Anya? Pudno Marikwanang. Daycare teacher lang dayjay nga Alicia. Gaputa kastalang ti kabailan na. Ay na, saan nagaputa daycare teacher ni Alicia? Katawanan ta muna. Ay na Mare,
Iso adikir ti sursuruan na. Takas tala ang matilibol ti kinalaig na. Ay na, sana kasta, maribanang. Wrong interpretation ka mo. Sa maysa, tapalam mamutangiwat mo, mare. Agkakanat ti bagbagam. Adaman ti saludsodat king ka, tuyang. Anya day ta. Pudno ka day, ti mangmanglig ko asayang guseng, may papan ka ni Maribana. Uyawin na kanukay ni Alicia. Anya kano ayat ibagbaga ni Mariba nang may papankin ni Alicia. Iwarwaras na ang awan ti ammo ni Alicia. Kaputa dikir laing kanaw, ti sursuruan na. Imbaga ni Mariba nang tikasta. Kutuan kanaw. Bagbagam to man ta kumarib. Ibagam ken ko na, adi na ipadlaw nga awan ti ammo na. Nakababain, tuyang. Luday tala ang ti umay mo ibaga kanya. Ay pumanaw kan, marituyang. Ay na, Maribanang. Sardi nga mo, ti panang dadaol mo kini Alicia. Sana gaputa daycare laang ti sursuro na. Kat ibaga mo nga awan amuna. Katpudno mat, marituyang. Nalakalaang mat ti mangisuro iti daycare. Apay. Napadas maun tinangisuro iti daycare. Tapno amaw. Saan pay? Ang amok ang nalakalaang. Ay na, Maribanang. Saan aga po ta daycare ti isursuro na. Kat awanan amuna. Kinapudno na. Narigat ti agisuro iti daycare. Kat no ibisay. Kan 1, 2, 3 lang mati isuro na. Bisay, marituyan. Uray siya ka. Kabaulak nga aramiday. Mabalin ka di ngagsarita tama ng banang. Anya ko mati pagsaritaan ta. Adda nga min nangidanon. Nga uyawon ti trabaho. For your information, saan aga puta daycare laang ti sursurwa, kat awanin amo. Saan akas jay day dyan? Apay, nagsaludsudak ayakan ka. Ay, idi pa yung agtep-tepulakan ka manang banang. Apay, ilibak mo ang nalakalaang dagiti isursurom kadagiti ubeng. Bisik lang deta ibisik kan 1, 2, 3. Uray saan ang nakapagturpos iti kulihiyaw. Kabaulan na amang isuro iti daycare. At least, adda trabaho. Sika ngay, day tala makikakaaruba tar aramidam. Natal na at atao. Ngam no siyak ti mapunuan. Talaga adi mo magustuhan ti aramida. Apay, si kalang aya. Kunamlan asino kamot nga agsasaw. Para mag... Stop! Ay, kwarog. Aglisi ka. No di mo kaya't asika tisipat. Ay, sumurot kan kanya, kanday. Tagawit tan. Madam, pasensya mo ni antik Di na mo tilawlawatan na. Ay, ipatanak man kwarog. Agawit tan anday. Anya tinapasamak, apa masapol nga itulod mo ni Antim dito balay? Nakita kami nga agap-apad ni Ma'am Alicia. Iso nga inanawak idanggail. Sana kaya't ni Auntie ti agawid. Ngam pinilit kaw. Tamangan kit din wag pinudot da. Unay yan ni Antim. Aya! Diyo itulok ang makikaruban ni Antay ang kail. Tamangan wag sabat damanan kini Ma'am Alicia. Narigatan. Ay, may amta bagbagak ni Antay. Saan ang nasayatar aramidin na? Ay, sus, nakababayin! Apay akas dati pa nagkitam kanya, intay. Kapay matakas niya timbagbaga, may papankan ni Alicia. Siyak manan ti adabidot na. Kung atasikatin ang hirugi iti apa? Ito niya kumaaga pa. Amapan mo is istoryaan nga awan ammo ni Alicia. Apa ada pa managlik mo? Madlaw mat intay. Ngamen, di kirlan kisursurwan na. Saan aga po tadi kirla ti sursurwan na, kit awan ammo na. Kinapudno na, narigrigat ti agisuro iti diker.
Anya ko matinarigat ijay, kat letter, numbers, agkanta kan agsala lang matisuro na. Saan akas kari na dungo? Amumatan na gito beng. Nagrigat daga anawaan. Naimbagang sa tama ng tuyang. Kastabot kan ka, Alicia. Sa dino nga iti papanam. Hindi tala ang kabangibang abarangay, manang. Kasta kaday. Ay katagan-anad ka, Naimbag ka pa, manang tuyang. Nasaya at ipan nakisaritam kanya. Ay katwala. Taday ta, ti kasayaatan nga aramidag. Ay, gayam. Pasensya kan kadagiti na isawsawang ni Maribanang kunka. Talaga akas jay day chay. Nang runa no saan kayo Klaus. Maawatak mo't kiti. Ang kitain na kumamot Ta saan aday tamanguy o yung aramidan na. Ala, bay ang tabagbaga akto ti kumaray. Ipakawat ko na imbagkan ko na tapnosan na kan nga uy-uyawan. Wen man manang toyang. Tani, nasakit magtiriknak itikas ginaisaw-sawang ni Manang Banang. Ay, sige agyaman naklaunay, Manang Tuyang. Kaskilan ni Alicia, ti kasarsarita mi tay, tuya. Wan ba daw? Anya nga timbaga na king ka. Ay, angam saanan amasapul amaamuam no anya. Kaskilan na saya at matipan nakisarita na king ka. Wan nga raw. Kanayon pa'y nga umisam kanya. Jakman amaw, no apay akagurgura ni Maribanan. At da siguro ti makagapaw, tuya. Day ta, ti saan tayo asigurado, badong. Kagsuri ka ni Alicia, Banang. Iti anya kumagapaw. Ay, ikakidin. Di mo urayan nga ireklamo na ka iti barangay hol ta nakababae. Awan mo ti madi nga imbagbagak Pudno mo ti imbagak. Anala ka lang ti mangisuro iti daycare. Awan tinala ka at trabaho. Tandaan nam day ta. Nayan ti kastoy. At tignay kan. Wano pa ay abakpailan ni Kwaraw. Nakadwain na ka. Kadwain ni Ante, Kwaraw. Wanang kail. Sa dino ti papanan may. Mapan kayo itayan da Alicia. Ay, kabaulak ti mapan nga agmay-may sa intay. Ay, saan ang mapaling? Apay kumasaan. Amangan no sa balit ti turungan dagiti sakam. Narigatan. Ay, agbambanog ka lang ang magkuyog kanya, Kwarog. Okay lang kanya kantay. Tinapatag. Masulbaran ti parikot iti nagbatan nyo kini Ma'am Alicia. Nasakit nga minti imbagam ngawan muna. Gaputad daycare lang ti surusuruan na. Agtugaw ka, Manang Banang. Agyamanak, Ma'am Alicia. Anya nga'y tigagaram. Umayak ko maagkid daw iti pamakawan mo. Gapo ka iti agkakasakit. Kanda kas ana isawsawang ko maipapankon ka. Pasensyaan na kun Wen, maamiris ko. Saan anasaya at day nga inararamid ko. Okay lang, Manang Banang. Awanin day kanya. Ngaminton na minsan, di munton ulitan. Saan agaputa daycare laeng, wano kinder ti sursurwa, kat awanan amok. Narigat matlaang tagisuro iti daycare, Manang Banang. Nang runa pa'y, no saan apaanawa dagiti ubing. Ay, wen, Ma'am Alicia. Ay, maabiris ko dagita. Kat ulitek pasensyaan naklakuman. Ikaret, saanan maulit tinaramid ko. Ay na Banang. Talaga akam mali ka. Saan aga po ta daycare teacher ti may sa tao? Kat awanin amuna. Laglagi pam. Awan tinalaka at trabaho. Ala, sige! Didang! Tinagdi
katapusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting ko'y panagdangay.